holo raua mekoko ke thao ya mekoko ho thata ho buima ho sole tjena ho batla di bapadi tse tsebang hore di penele sethibathibane le sona se tshwanetse se tsebe taba tsa sona ka nako nngwe o tla fumana sethibathibane se le setle haholo ho thiba dibolo nakong ya papadi empa ho be thata mane ha uwa thaong ya mekoko ho batla ho ba thatanyana ho dithibathibane tse ding empa re tsebe he ke yane moletsa phala o ba hlalosetsa hore banna le a tseba hore na ha le a tshwanela ho etsa eng le tshwanetse le etse eng ya mekwallong pele ke Ronwen Williams mme a tlora bolo ka mona ke Bebe a re bone Bebe ke yena ya tlora penele ya pele ha re bone moletsa phala buisana le yena ebile papadi e matla ebile papadi e thata mo mamedi metsotso le kgolo 20 noto ka mahlakore ka mabedi a re bone he Yane Bebe ole tlosa yalla phala Bebe wa tapa o tla ho yona right Ronwen Williams Uitibile Ronwen Williams ka mantswe a mo mamedi sena se bolela hore Afrika Borwa e monyetleng jwale e se le monyetleng e se le hore di bapadi tse latelang e batle pshemwa ka tlasa mahafi ka mona e batle pshemwa ka tlasa mahafi ka mona empala jwalo ka lehlonono la motia phala e mongwe la re ka lehlonono la motho ya letsang phala ka lehlonono la motia phala o ithibile ka kwano e mohlotse jwalo ka mokotlisana hlalosa monneno wa Bebe o batla ho iketsetsa dintho kaofela re bone Obri Modiba hore na o tla etsa jwang mme Afrika Borwa jwalo ka re hlalosa mmamedi e boemo mo botle jwale e monyetleng ha re bone hore na Obri Modiba ha a shebana le Sibathibane Dias hore na ke Teboho Mokoena tshwarelo ke Teboho Mokoena ha re bone Mokoena hore na o tla e ra jwang penelena Teboho Mokoena ke yena yalla phala Teboho Mokoena ke yane o shebile Sibathibane o tla ho yona rahalala litanta rashotwa di shoto Teboho Mokoena one Afrika Borwa noto Cape Verde harbone o raile shota di shot tsena ke tsona tse ke mo tsebang ka tsona tse Teboho Mokoena ke tsona tse ke mo tsebang ka tsona tse harbone he hore na penele ya bobedi ya Cape Verde lo rawa ke mang Afrika Borwa ha ya lokela hore e senye e bapala ka monyetla o tjena jwalo ka ba se ba le boemo bo botle mo mamedi empa ho hang fela ha ba tshwana hore ba etse phoso ha re bone ke mang ya ilo rapenele ke mang ke Monteira Eric Bone e ka re ke ena Eric Bone ke ane yalla phala ke ane right about Ronwen Williams we tibile mo mamedi Ronwen Williams ke penele ya bobedi ke monane Simero Afonso we tibile Ronwen Williams ke itse ke mo tseba ka tse tjena ke mo tshepela mabaka a tjena ke taba hore jwale Afrika Borwa e se ke ba ya bapala ka monyetla o tjena mo mamedi e se ke ba bapala ka monyetla o tjena Afrika Borwa we tiba Ronwen Williams penele ya bobedi ha re bona penele ya bobedi Afrika Borwa ilo rawa ke mang one Afrika Borwa noto Cape Verde ha re bona penele ya bobedi Afrika Borwa ho hang fela Afrika Borwa e se ba le ka bapala ka monyetla ho hang ke a kwama mo mamedi ba se ke ba hlola ka monyetla ha re bona Zakhele Lepasa ha re bona ke Lepasa Zakhele Lepasa kyane yalla phala Zakhele Lepasa o tla yana raha Saudi Zakhele Lepasa au banna we ai Saudi Zakhele Lepasa one Afrika Borwa noto Cape Verde one Afrika Borwa noto Cape Verde Zakhele Lepasa o irela hodimo harbone penele ya boraro ya Cape Verde harbone penele ya boraro ya Cape Verde au manna harbone ilora wa ke man penele ya boraro ya Cape Verde penele ya boraro ya Cape Verde kyane ilora wa ke mang re tla bona
ilo rawa ke mang peneleno ha ke mmone hantle ke tla bona hore na ke mang re ke bone Kiani lora penela braro alla pala Raitiva Ronwen Williams man of the match ke Duarte Mumamedi o saberite Mumamedi Ronwen Williams o saberite o tiba penela tsetaro Ronwen Williams ke motsapela mabaka a tjena ke a mo tseba ke ka mphoka one Africa Borwa noto Cape Verde Ronwen Williams icon ha sa khone ya chaisa a re bona pele la boraro ya Africa Borwa one Africa Borwa noto Cape Verde ha re bona pele ya boraro ya Africa Borwa ilo tloswa ke Aubrey Modiba o tlosa pele ya boraro ya Africa Borwa Arbone Aubrey Modiba o tshela morao o shebana jalo le Dias Aubrey Modiba yalla phala yani Aubrey o tla yona righty Dias bannawe one Africa Borwa noto Cape Verde penele ya bone ya Cape Verde Africa Borwa Mumamedi ho hamfela Kize basketball bapala ka monyetla o tjena Ronwen Williams a sebeditsa kana o sebeditse Ronwen Williams Mumamedi o sebeditse ka nnete jwale dibapadi tse rahang ke tsona tse tshwantseng di etsa mosebetsi Ronwen o qetile yena o entse mosebetsi wa hae Ronwen Williams o qetile o entse mosebetsi wa hae ha re bone penele ya bone ya Cape Verde ha ke mmona hantle Mumamedi o tsebe ho la kana dibapadinyana tse ngata o ke nomoro ya 19 re ke bone ke ma nomoro ya 19 ke Silva ha re bona Silva a ka nna batla ho e fetola a ska isa ka mane ka morono ya antsa di thiba ka teng a ka batla ho isa ka mana ka le pion le tshiadi ha re bone ke ane Silva ke ane Mumamedi ha re bone ke ane Silva o tla ho yona rahalala le tanta jala ka ra di 1-1 jala ka ra di ntama ho tshwanetse hore penele ya bone le ya bohlano di kene tsa Afrika Borwa di penele tse pedi tsa Afrika Borwa di lokela hore di kene ho seng jwalo Cape Verde e tla hlola Afrika Borwa e le hore Ronwen Williams o na entse mosebetsi Mumamedi o na entse mosebetsi penele tse tharo kaofela di thiba e re bona hore na ke mang ya rang penele ya bone ya Afrika Borwa ha re bona na ke mang rang penele ya bone ya Afrika Borwa ke ane ilora wa ke mang ke Mothobi Mvala ha re bone ka nnete ruri ha nthwena e ka re hlola icon e tlebele bo madimabe bo boholo Mumamedi empa re bone Mothobi Mvala ha re bone Mothobi Mvala o rapenele ya bone ya Afrika Borwa yani yalla phala Mothobi Mvala yani o tla yona rahalala le tanta 2 Afrika Borwa 1 Cape Verde penele ya bohlano ya o qetela ya Afrika ya Cape Verde ha re bona na rawa ke mang haibe Ronwen Williams ka ithiba Mumamedi Ronwen Williams ka ithiba Afrika Borwa e hloke le ra penele ya o qetela Afrika Borwa tla be sa hloke le ra penele ya o qetela ha re bona ke mang ya ra penele ya o qetela ya Cape Verde mme ha ba ka hlaba bana ba Cape Verde e re ke bona ke monna le Andrade ha ka hlaba wa Afrika Borwa o tshwantse a hlabe penele ya bohlano jwang kapa jwang ha re bone Andrade o hlaba penele ya o qetela le 2 Afrika Borwa e le 1 Cape Verde ha re bone Andrade ha ka e force kapa Ronwen e thiba a ho fedile Afrika Borwa tla feta ya di semifinal ha re bone ke ane Andrade ke ane yalla phala tshela morao rakala lekele ha re bone ke ane o tla ho yona Raitiva Ronwen Williams 2 Afrika Borwa 1 Cape Verde Afrika Borwa ya papadinta di semifinali ni papadinta di semifinali
Africa Borwa e lo kopana le Nigeria. Ronwen Williams a bakataba. Ronwen Williams ke mo tsebala tse tjena ke mo thapela mabaka a tjena. Ronwen Williams mo mamedi o stabaritse o bapetse ka bokgabane bona wa esane ha ba pala ka bokgabane fela impa o bapetse ka bokgabane bo kopantseng le bo smart le bo Oleg. 2 Africa Borwa 1 Cape Verde. Taho Nyamikuku e feta jwala Africa Borwa mo mamedi ho ya papading tsa di-semifinale 2023 Africa Cup of Nations mo tangilong kopana jwalo le Nigeria. Mokwatlisi ha ke sa tseba hore na ke reng jwale ke nako ya hao ya hore o phethele jwale ke bo Auleke Mr Khulu ke bo smartinyana be leng hore ra bo bona. Africa Borwa e fetela mokgahlelong o latelang. Africa Borwa e tla kopana le naha ya Nigeria, mme Africa Borwa ha o hopola Mr Khulu ka 2018 ha ne re le mane naheng ya Khepeta ile a hlola mokgahlelong ona ke naha ya Nigeria ka dintlha tse pedi ho ntlha e le nngwe, mme Africa Borwa ke yena e ngolla nalane e ntjha e leng hore ka jeno e fetela mokgahlelong wa ho qetela e le mokgahlelo wa semi-final, mme sehlopha se seng le se seng se bapalang se ka makgaolakgang se batla ho iphumana se lo makgaolakgang, mme makgaolakgang teng ntho e nngwe le nngwe kana etsahala. Re le ra tjhora re mohlankana ena Ronwen Williams re mo tseba e le hore yena ha o tloa mona di-penalty ke monna ya hleng a sebetse ka bokgabane bo boholo haholo, mme nka re fela papading ena o ikgabotse ka makgabane ya hae hobane o le a thiba bolo yane e leng hore ha mohlankana wa Gilson a neng a e hlabile re ka be re bua tse ding ha jwale a thiba bolo e kotsi haholo. A the o ntsa itukisetsa hore ha re ya di-penalty ke tla thiba di-penalty tse 4 kaofela, mme he ke ka ho Africa Borwa re buang ka Africa Borwa e tlang ho kopana le naha ya Nigeria mona ho di-semi-finale. Africa Borwa ra lebohela e sebeditse bahlankana le ha ile hore ho no le thata, empa boikemisetso ke bona be leng hore re bo bone dibapading tsa Africa Borwa, re bone le ka mokgwa papadi bile monate ka teng hobane dihlopha ka bobedi di ne di hlaselana di sa tswa hlaselana, empa tshireletso ya Africa Borwa e bile e ntle haholo. Ha papadi qala ke ile ka bua mantswe a makgutshwanyane ke hlalosa hore molao ka morao wa Africa Borwa o batla o le popota o batla o le matla, mme ka qoholla dibapadi tse latelang ka bua ka yena Ronwen Williams yena mo kaptene, ka bua jwalo ka Grant Kekana, ka bua hape le ka yena Mthobi Mvala o ntsong o mo hlalosa Mr Khulu o re Mvala ka morao, mme ha qeta ka kena mane bohareng ba lebala mo tengileng ka qoholla Sephephelo Sithole le yena Teboho Mokoena. Bana ba sebeditse hobaneng bonnete fela ko re Africa Borwa nakong ya papadi ha ba hlajwa dintlha, mme le mona di-penalty ke mona ho bonahala hore tshireletso ya bona e ntse e le ntle haholo. Ra lebohela Africa Borwa e se tla kopana le naha ya Nigeria, mme ke dumela hore ntho nngwe le nngwe kana etsahala papading eo ya bona le Nigeria. Africa Borwa mahlohonolo ke ao. Ha re lebohe mokwetlisi le ka moso rona re a bina re Bafana Siabena, South Africa Siabena, re ya di-semifinaleng ha o le jwalo ke go tla diphaposing tsa kgaso.